Уӕрӕсейы дарддӕр ӕххуыс кӕнынц, ӕрдзӕн зиан чи нӕ хӕссы, ахӕм инвестицион проекттӕн. Хыгъд фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Бадзырд бафыста Михаил Мишустин. Ныр льготӕйы хуызы ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕ бон райсын у алыгъуызон проекттӕн. Баст сты энергон хуызы хъомысджын хӕдзӕртты арӕзтад, доны объекты сыгъдӕг кӕнынимӕ, быронимӕ архайд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Энергетикӕйы къабазы паддзахад льготон кредиттӕй фӕкӕсдзӕн донгуыр ласынимӕ баст инфраструктурӕйы рацарӕзт, аккумуляторон батареяты арӕзтад, сӕ фесафын ӕмӕ сыл дыккаг хатт бакусыны проекттӕм. Электрон хъармгӕнӕн донцъирӕн технологитӕ дӕр рохуаты нӕ баззадысты. Сӕ фӕрцы энергон тых исӕн уыдзӕн мӕр ӕмӕ донуаттӕй. Программӕйыл кусын райдыдтой 2021 азы. Уый у стыр бавӕрӕн ног экологон стандарттӕ снысан кӕнынӕн.